Нохчийн полицин декъехь йиттинчул тӀаьхьа велла меттигера вахархо Магомадов Ӏабдул. Цунах лаьцна дӀахьедина Кадыров Рамзанан критикаша, оппозицин блогеро Ӏабдурахьманов Тумсос, нийсо Ӏадат болабан жигархоша. Церан хаамашца, Магомадов ницкъахоша стигал къекъабейта юьххьехь дӀаяьхьначу рейдашкахь лечкъинчу нахех цхьаъ вара. Цу хенахь нах леца бахьана делира Соьлжа-ГӀалахь машен ягорх. Юьйцург ю Дустум К-13 аьлла неӀарна тӀехь йоза яздина Лада Нива. Уьш Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀанта Кадыров Адама лело цӀераш ю. Машен ягийначул тӀаьхьа иттаннашкахь нах лечкъийра. Уггар хьалха и хаам баржийра оццу оппозицин телеграм-каналаша. ТӀаьхьо хаам тӀечӀагӀбира Мемориало. Бакъонашларъярхойн зерашца, Нохчийчохь рейд дӀахьочу хенахь республикан тайп-тайпанчу кӀошташкахь ницкъахоша лаьцна 90 гергга стаг. Уггар дукха дахана лаьцна Йоккхачу АтагӀахь, тоьшалла доцучу цӀе тасарна бехке лоручу Эльмурзаев Сайф-Исламан доьзалехь. Кадыровхоша церан гергара 50 стаг герга дӀавигина, шайлахь нана, доьзалхочух йолу йиша йолуш. Масех де даьлча Сайф-Исламан гергарчара, хетарехь нуьцкъаша, гечдар доьхуш видео дӀаязйира. Веллачу Магомадов Ӏабдуллин ЭльмурзаевгӀеран доьзалца юкъаметтигаш хиллий хууш дац. Хетарехь, дукхахберш санна, и лачкъийна вара кадыровхоша Соьлжа-ГӀалахь машен ягорна шеконаш лаьцначаьрца цхьаьна чаташ чохь и хиларна. Нохчийчоьнан куьйгалхочун критикаша чӀагӀдарехь, Магомадовна 30 шо дара, и Шелахь вехаш вара, заьӀапалла долуш вара иза. Стигал къекъаберг 16-гӀачохь цунна дакъа дӀаделира гергарчаьрга, дегӀа тӀехь ток хӀиттина билгалонаш йолуш. Валаран бахьана дог сацар ду элира. Нохчийчоьнан Ӏедало республикехь дуккха нах дӀалецарх болу хаам, Магомадов Ӏабдул валарх лаьцна комментари йина яц.